Whakasaranga lima. Tulang foi pe ona yai mai ani se soundinga fa kitoa le tato malo e pe ona yai ia le soundinga ia ole tufa tufaina opine ta woloa ia ana malo le tato tunu leo se atu tato fa salanga nei le malai tia fawi mulinu ia awale asolo na lua le nei o fa fianga fa langa nu fa samoa ia e pe ona lautong yai ia le tumalo fa sale le anga numero 5 le afatino ina le siva le ma ulu so ile ma fa linga fa ilipu ia le tape na mai ile fio anga sala ilua ma le va ia o le tumalo fa sale le anga numero 5 le ole atala malai ia o afio anga o lano a sanga popua ia ile afio yo sa twala ia ma le mapu ia fio i foi tauso ma le matua ia mai se foi ole mali mai ma le ulu ia matua fetalai masale murianga ia le wanga tulunga malai pe na tanga mai ai masila mai ai lo tatu tunu o la tau ia le ole a mataina ia le tatu fa moe ile nei fo ia woli ia ile la tu siva ma ulu la tu toninga le na ia mai tawa tu faisi to tele le au siva ia e pe ona ia ilunga malai fo tio Malo fa tai sa le o le ua fa tulanga mai le hausiva mai le itu malo fa sa le anga numero 5 o fo la tu sa o le tu tasiro no su fa tu sanga ia o le tatu tenu e pe ona ia ile nei tu sanga lua felus fulo le ona o le solo na lua le nei pe ona ile so mo na lafi ia e polo kala me amanta i sisi no le tanga vai o sa tong solo na lua le nei fa woi fa fia mani so polo kala me o le fa fa mai ane atu ia le tau au ina o pine tau lo ia ma fa ai longa ia inisio mamanu la tunu ia no telelo la tu sao ia ilo tatu tunu a o le fa itu malo na fa sala le numero 5 o le na ua mapu ia be to ane foi ia le mamanu la walaulia ia e tatu malo yo ngai minister ia ai mo foi o ila tau foi la laulia ia taina na foi na fionga le tai o le tunu ia le sunga le lau le mali to le motea por la tai va Fosse Schmidt ia le laua e ane io la tau foi ia fionga ma no foanga ia a o tapenai le tu malo fa sana le anga numero 5 ia am ta in tanto por grame ia o fa fianga fa le anga nu ia me se foi o fa linga savalia o stasi leo o vai na foi le ua leva ona le ito faia ia o tauanga ia po fa linga savalia a onga la putalinga tafili io e sa le lava fotia o le ala e fatulanga mai tu soltanto por kalame ia le savali po ipo fa alinga savali a onga ia le ole a muai ia le savali tu fa tasia onga tulanga lua sala ilua nga malai matanga ile moteli sala fai so ile ama le savali la onga tulanga lua sa wano i fanga loa lo na tolua to ia ile savali le a onga tulanga lua sa fotu la fai so atuai ia o le ha onga tulanga lua no fali ia o le a onga tulanga lua tu fatasia samala ulu mala moli le moteli sala fai tawalunga ia faalinga savali a onga i le sao o ia o le a onga tulanga lua la fi anga o sale lesi i tumwa nei ia ona se mai leo le tuma loa ainga le tai e tawalunga tatou faafifianga faalanga nuu ia ala leila la tau pese po fatu vatunga fa sa mo faalanga nuu ia ma le tawalunga
ia i le tātou wha moi moi ia e pei ona ta oto i le malai o tia whau ia i le leiva engo le uli a mai tau atu tia ma le whaafonga mai le atu ia e o atu lawa le silia ma le wha se lau lima se lau lau wha i le au siva ia le nā ua wha atu langa mai lunga le malai i le nātou tōngina le nā tō ninga le nā lanu pae pae piniki ia o le nātou fusi e lei ia i le itu pāwali ia mo le seifulu moa ia pe mai tau atu ia o lanu ai ia le wha mamalu ia o tātou tunu o le pae pae o le mumu o le lanu moana ia avi ia fo i le anga le lei o le tātou tua ona o le tau o le pisa tau malosi mai lava ia le tulanga o le stua o loa ia ma nai wanga fo ia e pe o le mai tau atu ia o tala feunga le lei le amatalia o le tātou polokalame ia ma le langi le lei ma le lao le nei taimi o le uli ia ang te manatu tafili ia o le apasiantu i le talaina ia whanaia ia le fonga o polokalame ia wa fo ia le whaafeloa ia i le mamalu o lau lia maise o taitai o le tātou malo i le ngā whatauri maina i sa mātou tala ua maea ia o na sao noa iai i le taimi wasola pe o na whai atu au liuli si taimi o na sao noa leo le teitei whono o le komiti o tāpenanga o le fionga i li pāre mia ia awa lo tō wāwhifia o matala au mai ia meise foi o tātou au whawhifia ua lau tongia ai whai masui o le komiti o tātou whawhifianga ai meise o le tutu o tasi o le nei tau sanga e whawheilo ai atuai awhifio mai a masu mai o i tūma lo filifilia o le nei aso ai meise o a onga o whailipu le ngata i lea o Samoa poto e mori mawina le aso lona lua o whawhifianga o le tātou tutu o tasi so mai matala mai ao i tia whaunei o le malai o le whautu ngā tangi a lea tunu o lea o le a whatino ai a tātou whawhifianga iai le manatu le a whamalia ina le sila ma le mai moa ia wata penanga molo waso whanau Samoa ia o lea o le alafo atu i le senga o le tātou komiti a wale a matalia o tātou whawhifianga i le nei vaenga o lea o oli. Malo whaftai ai lea lava ua e tongi le pula ia mafoa fo i le mata o le vai whalanu ia wā le pa ia maa ua lunga o le tātou maa lo ua sasau nei le pa ua le malu ia alo maia o le ua sauni mai le whawhifianga whasaleanga numero 5 ia mo le lātou siva whaaleanga no le fio a inga sa tuala a inga whalangilangi a fio alo whafusuanga malau susungasua lau pitalainga malai ulo le matua pitalai a fio sa matafeo le matua lua taua ma le malu ia te o sa le patu malau pitalainga le atua vau le pai o sa tuala ma le nofo tuainga ia pule ia se ali mali etoa ma le malu ia sa le mulianga le fionga le pai pule i inga bui sione i inga o le whawhifianga whaleanga nu ia lea ua sila foi malu maa mea maota nei ia whasaleanga numero 5 alo yo faiva manaya a o sila mamai moa le tātou au valaulia sawia. Ladies and gentlemen, welcome to the second day of our independence celebrations. Please sit back and relax as we watch the beautiful performance from Fa'asalanga number 5. How about another round of applause?
Pasas leangan número 5. Apeleo sama ko pang kalanga ya popo ya nga suwa ole ku fo ya lau al fa moi ka ko malo ko ma kuai ka ma wala mau mai ke sa Mali. e fa moi pe o ya le ka ko malo oli le nga fa kai ma le fa malo ele ni o po ma ngai kai le kau selu pe kau la ia le ma Sofia ia o pionga wa le ma fa fo nga lu lo ai le ba luanga le bu le kai le o ka ko sa pia ia le fa mo le so a pele sa ma ko kala
le ngala foi fongo suku pia pe o ia le fa moi ala fio ma le ko vanga le maku sai ma ko le kala no ai paia malu pe o ia le kumu a mai sa maku sai le o le a pese ma siva kwai ya le ku malo ngai pe o ma fitia le fio mai ai inga pai le ma so fa moi mo fu fo le ku malo le la ka mo ya ku le so le asa ka mo fai ngau le ho yai ya le ma lo fa le ku ka ko fe lo yai le la ma ko wa ka le ma ko chi wa pa sai ma lo pa sai dai ma lo dai la va mo le sa lo nga ma ti fi haleluya io fai ma ma le fa pa ti piano le tanto ma lo pi sa dei Leo na bibi ang siya yewa Fai pese ngalona suafa Aua elele igoia E fa babau la balona lofa O fea o ia I preauta A o matu I foi o leala Wafuli fa o leva a mama Wafeilo ai tau ai langi mama Lau tofa sa faema Wafe puli sai fa la mama fa A o lele utu vanga pingota Le so asi tau tonga iasa Leantu ai whakatai whamalo Wai numali sa moi la puleta Ua matafi au sa whakopo Ua ia, ua ia, ua Samoa wa maka tofina tele toi tawatalaina Le masina oe whao sorai E utuwa I toko se whao tala Ua tuti e whatupola Wa mani no totonga ona O tele toi whao pao ina whatu peo taula foga O tele se utafilia ole na pesi se matarala Tali ula vai popo e faina tasa moa le au mamala Se lili a foi itane I ole au falupei Tulona aiga mata mata mamala to ai Tua mapule itua malatawa Aina iletai Papea leva afonot Tulona itama fasa ole lari Tulona sua mabai fanua Ofofo mai tulani Sa ole sa
le motu matoto o le fale ula Wasale le anga ni maule apa pia pia Wafetai le kovinti wape Ise la fasoa Sei vai son sao mo la lua Ono se fuluta talu sanga talu ona e ave polonga Wamaku ele taimu alongo Aile matena na tomari amai Uiga salutu mafaru Nunu waru amari Bota fala na tuzulu Sama sautu Soy buena más solea y ahora nosotros una lontananza e che vivile un macho a pesari ma non la
Oh
nation of Samoa. And so how we say, Whawai Samoa le tua. Malay ulu maira, o toana o le siu.
tulo tua ai tofa waloi mata vai loa tule mali e ole loto tanga aole baba e ramanu samo ya pango fiela na fea maika manu e feio ai ai o man te mama ai vai e pulia tulo tua ai tofa waloi mata vai loa tule mali e ole loto tanga aole baba e ramanu samo ya pango fiela na fea maika manu e feio ai ai o man te mama ai o te ai ai uribe ai lau sema na wakioma o fula me la ia fala mana awa o kaiba o mai be ole fala paula tule unila ia uba fa alele la usoka o te ai ai uribe ai lau sema la wakioma Popola de la ia fala mana awa o kaiba e po mai pe ole fala maula tule munila ia uba fa lele la usofa ia uba fa lele la usofa o mala e ulu mai Fora o destino amor não fole ona sambe faya samoa se mi kai o na solo na fola le mama le afisa o malai o mai o fora o destino amor
malo fatai fa malo talai o va o fai no petalai no moli mai ma fon le fionga le ai nga twala va pele ai nga fala gilagi tio va suanga la suso ia ma le mali ka taliana ia se pio la taulunga pe yo nei tau ai Ua tau lo mai le fa fianga o le siva ma ulu le tu malo fa sale le anga numero 5 e pe ona yai a fioanga o lano a sanga male nu pole a fioanga o popua e le la tu tau lunga ua tau lunga le la tu
fa moe mai se fo i la tu sao le tu tasi o Samoa ia i le fo i tu sanga e ona sa i le fio fo i le tata i le malo la inga ka peneta ia mai se fo i ia o le manu tato malo fa ia ma le balaulia e tu sa ia o le taulunga ia wo fai wai ia le siva maulu ale itu malo fa sal le anga numero 5 tafili anga mai tua malai ia le tu malo fa sal le anga numero 5 le na ile mai ai o le lato fa fianga ia le siva maulu ia pa ia la inga sa tuala malapu ia fio ai ta uso malatua fio ai ia fuao ia sale bulianga ia mai se fetelainga ia malai ulu mana matua fetelai sale bulianga ia ile tau moli mai mana tau mafai o le tu malo e fa pula mai ia le ata o tau le leia la tatu o turu ia mai se fa kirisiano ina o Samoa ia le pe ona iai ia le fa vai o tatu o turu o Samoa mo le atua o le atua foi mo Samoa ia ile mai tawatu ia ile la to ninga au le le manamata o fia ta penanga e pe ona masi mai ai ia le itu malo a fasal anga numero 5 ia ta ia le fionga ile li fai pule ia le fionga ia vui inga sione inga ia male malu le fono fa vai male malu le itu malo ia ole mai tawatu tatu se mal tatu fa fianga lona lua ia ole o tatu ia i fa alinga fa ipu e lua fio anga le pe ona lautongi ia le fa moi le sola fio anga sala lua ma le fio anga le uva ia le ala le amo mo mai el fa il po le fio anga sala lua fotia ia sa le tafili o le tawanga lea o le fa il po o le tamua ia le fa il po mai sala lua ia o te loele toe tau fa iloa ia le ele te tau fai loa ia le fai le pūle na ia sala ilua ta fili ia o ta sire na ia fai pu longa foi i le tele o tau sanga ia ele ngata o ta tau fai fianga o le tu tasi ia e fa pena e foi ia le te wila mai si fai fianga ia o le ua to e la langa mai ia fai pūle nei mai le fio anga sala ilua ia i le motu i sala fai le motu e fai mai e fai me fai ia le foi la ta pena mai ai le la tau fa fianga e le la tau fai pu i le nei foi ia woli ia wa fai si umio tau sanga o ngalo atu ia tau mafainga ia mai se o fa fianga fa pe nei fa elipu ia e pe ona ia o le la mai tau atu ia o le ua o toila langa mai ia ma o le atu fa fonga fo ia le tatu atu no ia ile fa elipu sala ilua ia le e pe ona ta pena mai ia ile pa ia o ai ngalo sina ia masa ami tonai ia mai se fo ioli ia le pai ia maliwai tua to matolova male mamalu ia sa ami tonai ia ile nei vai ngole uli le ole amata mai ma mata fo eno fo mai i lunga le malai ia mole fa fonga ma sila le tato tudo is our brass bands. We appreciate Honorable Prime Minister for reviving this talent in our country. Welcome Salai Lua Brass Band. E totu patasio tau au. Mani patele a wanga mai tonu balai. Ia pai ku pai le tio ala Salai Lua.
whaapitoa atu ai mo si o mātou whaipule au pelei. O le prinsese o le maota whonu. O le minista o tupe o le sui pāle mia. Le fionga le tama le malo, le fionga ia muripola ana rosa. Ai mai se o sei mai ala ua fionga la upi o le mani atoa. O le pāle mia o sa la fai. Minista o le kāpeneta ma le pāle mene. O le au tuo la usavali le nei tausanga. O le ono sifulu ma le whātausanga. Lua. Se tu e whātepa o e fōlinga o le maa fōlau o Samoa i aso na mua. Tolu. O le ata o le tunga vaa na seima mai atu le aso na nafi. Whā. O le taua koriata matavita manu malo Yosef. 5. O se wheau fia mori mori atu mai pa lautasi. Usila usila malau me moa. Ya, whamasa suia le lua. Ya, sumana ya, wina le inoa mai a kama kumone. So le teia pai.
the Bible story of David and Goliath. Which one is David and which one is Goliath? Watusi se a lo au I te tonu o le mauta pono. O le mauta mamalu o Samoa. O ato le tusi lima ma le whai longa tangata. Ai tali ilea. Tali ai fola o au ma tuinati le la. Se tali maia le atua mo Samoa. Ko whalala I se alo au. O le maota ma malu o Samoa. O le whai longa o le whasau sili ma le wha maurua. O le lea mana ia o le pola e motu mai tua. Ai tali ilea. Tali ai talo ma tuli vai I le atu. Se file mu o Samoa. Wai wai le tusi o le lima I le ele ele. O le ele ele. Wai inu I toto masaa o alo matama whanau o Samoa. E au noa mase mawha. Tali ilea. Tali ai le si o lima matuina atu e ala I ala pongi ma te tala. Le atua se I au maia se tali fi le mu mo Samoa. Abdai. Lawa fionga I le pale mia la uli le mani e toa. Ka peleta ma le pale pele ma malu o Samoa. O le whea ule nei mai whawhea ngainga whale tua o palau I tas. Ta pau ma inga sal murianga mga ngai malai. Si o mato whai pule whapele pele au le lei a muli pola analus. Ma le mamalu o palau I tas. Se tu watu le whea ule nei. Usi lau whakua. Pati mai le atino. Tai mo te au. Tama pevu luai. Awale pe bai bai ai. Ole pe tua tua nai. Ole to ilalo man masiasi. Oh Yesu le atoaka o tato olanga e marua I peau o le masa nei malo satani nei uwale le tali o Yesu Nau a tala mai alu whanau.
Ia pate te inga le lei foi lea yo la to foi sukwai. Te se lai lua. Maria la sunga le fonga resu. Te tau lunga le mato fa mo wale le uma mato minuti. Oh, ona le ele se mato me aina le la le fa ta sanga. Se tau lunga le mato fa mo sina se le se mato se mato he peka. Ya, mala watu la wofionga la audio le mali toa mala upatua. O te leo vai atu le mato fai pule na. A tono lo tua ngia i fa al malo ai a fio mai a fai pule o le maota tato fai ule tasi al fai mai sala fai al vaya. Ya, le lua. Ya ole yalo ya tato fai ni mala fianga sala lua ile. Le tau lunga ma lo fa tai mo le fiau. Ya mai se foi ya ole faringa fa malulu atu ole mfaiona au ai mai le fiongo sui par mi ole tofio le tu malo ya ono lo ye nei tu ngia fa malo au lea o fai lava la upule e fai le tau lunga ile se tala al komite fai se tau lunga ole melea ole o tala le tau lunga ya le sui par mi ole tu tofi fionga ya mripola na rosa ile lua afetala fa dai awal mato be aina nei ole fowa musu mai ale fionga su komisina olo ava noa ia nisor faida leo ia mai ia nisor tato faida mai sala lua maua fua dai se interview e faya o te mana e fa tu mulu te pusa pa bol ya fa maso sawia saulo o ka kawi koi wa ko show dan faya na nei Mayu matato siba ile. Ia ole na ua taualunga mai ia le whaafifianga fo ia le whaipu tasi a le whaipu mai moteli sana whai
ia i le afioaga o Salailua ia i le afioaioʻaiga ma le umai tuato ma talova'a ma upu ia salimuliaga ia e pei ona iai le latou a fa'atafiti ma tagofie ma le mataʻina ia ma eu fo'i ia a tapenaga ia a le afioaga o Salailua ia o le afioaga fo'i e tele iai ia upu ma foitau le tatou tunuu le afiolua ia le sa taʻitaʻia mai e le afioaga ia le lua agalii ia i le latou toniga ma tagofie le sa la e mai i le i o le mālō ia ma le latou e lē ia e pei ona iai fa'atinoina fo'i le latou a tala fa'atino ia ia tavita ma koliata ia le la a fa'atoa uva ai tonu ala le afuatia i le tagata e suafa ia koliata le sautusi pa ia a Fena lea le tau malo lea o Palauli i le afioanga nei o Salailua ia e pei ona ia i le la tau wha i le pui se le mata ngau fie anga mali e foi ia le au wha i le ia misa foi o le taitai ia le fionga ia le lua i li ia le asa taitai ia mai ia la tau wha i le pui o pila foi ona ua i le taimi ua whano o le tasina nei o wha i le longa ia meise lava o fia whapelei le la ua toe le langa mai ia e tusai o le tau wha le malo le fiona le wha le mia ina ia toe au mai ia a whafianga nei ia meise o wha i le pu ia le la pe ono tau mo li mauina ia i le fo'i taimi o le aso tawhili Ioe, ia, e mai tau atu, ia, o lea ua tāpena mai, ia, maoli mai, ia, le afioanga o le auvaa, ia, e pei ona taualunga iai, ia, whairipu o le nei fo'i awa uli, ia, i le hafio pa inga o a inga o sa tuala masalama upu, hafio a inga ma li isu, ia, ma liu te vanga mai whale ma mamalu, ia, sale murianga, ia, i le nei vaenga o le auli na ua, anga mai lunga malai, la te toninga pa e viole ia tai mai ia e le afafine le nanta vai tai le nailo na la e lanu pai ia i le nei vaenga o le auli ia mananta la tu atu lunga malai fa fonga sila le mamalu le tatu tunu the different brass band instruments and also their drum major. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the Va'a Brass Band?
depicting a story that the band is playing for us this afternoon.
Mike. Mai se pati tele mo le whapianga pai pu mai le pianga le awa. E iei lo matou langona nei vai ngol tai au ni ngolua. E le to ia whangaina pa ia ma manu sa mo tia fa nei. Sa mo poto sa mo ngalua. Wo fa malo le sa I fa malo le lava pale. Ola fa ili ma ola manga foanga. E le so nga fa fia. Se ibanga nga aso kuku makaya mawalulunga fa pengei. Dei lo matou tatonunga. Leo tau fai wi ula matou fa fia. Pe yo le tala nei le vasa loloa. O lele wa sisi le lautifa. Sa fa ta ai. Le moana sau. Wa se ai o tai. Ya, sa po ai malau sisi le mai. Le nasa matou tau fainga vai. Le woto sila mai le wali to fai le na siva nei. Ya. A mai a ne fa mai nei. Ta to le to fa uma ta te pula. Ya. Fa pele se tala vai fale. Kai. Ile va le fo ile nei fai. Le sa fo ta walunga sala I lua. Ya, o le mele ya. Ya, if ya fai fo sa matou. Ta walunga le mele ya. Talo aswai mo le nga fa lo. La wo fio ngai le. Ta chai le malo, la wo fio ngal palmia. Ya, mas se foi pai o malo yo tulana fa lupe. Ya. Alo mai la matu te wolunga. Ya, sa il matu. Pa moi. Ya, faili. Ya, mas fa manwia por ono sum fata usanga o Samoa. Ya, fa ma so ia vai fari. Ta chai. O ko fa nga e fe mai ai. Tolo muli a kwai tua lau fa kali mai ai leo. Ti ai uma panela tu nai mai se tao sei faro ile malele bilingi nei mai o tu pele fafao samo poto imalayo la manga po uaula le so
aftai vai pale te vanga va pe foi tuala masala ese foi le Ia malai na ua fa mai a foi na sa lunga ia le sao o le fa i pu le na ia a le afia anga o le awa ia e pe ona ia le la tau fa afia fianga e le afia tuala masala ma pu ia afia ai ainga ma le isu ma le mai te vanga mai fale ma mali a sali mulianga ia i le mai ai o le la tau fa afia fianga e pe ona ia i foi le la tau tapenanga ia le ana fa mai ana la tau tau lunga ma e o le matanga o fi tapenanga foi ia paule o le fa i le pu le atumua nei ia le asa to lua ma sala i lua le moteli sala fa ia fotia sa le lava tafili e sel matanga o fi o tapenanga tatu fa i le pu nei lua o le tasil fa i le pu le mai le moteli sala fa i le an fa ia sala i lua masui ia wa o sala fa i lava la to ia o ni so fa i le pu i longa ia i telo tau sanga i fa i le pu sa maunga ma la fio anga fatausi ia o le ua fa i lava sala i lua ia masui o nisi o nuu ma fio anga mai le motu sala fa ia e fai masui ia o sala fa i le fa mo o le ona sul fa tau sanga ia o le tatu tu tasi ia ma le fa i le pu la le ua fa mau yetu ia le afio anga o le awa ia e pe ona ia i le la tofo i sao taua i le ono se fulu fa te sanga o le tatu tuto tasi ai o te vai atu e lista tu programa na e so mai te fili io e sa le lei fotia mo le silafia fa fa mai male mai mo mai le tatu o tudu o le aso so ai ia ma fa alinga sa vali a onga ia i ha onga tulanga lua ia le wala tongia ia mo le tatu fa mo ia e pe ona yai o le ala le ato mua ia fa alinga sa vali a onga i le sao o a onga tulanga lua e tolu tu fa tasi mai le moteli sala fai le tu fa tasi ai ia le a onga tulanga lua sala lua o le a onga tulanga lua ngai malai o le a onga tulanga lua tanga ia le avo yo le a tamua ia sala fai ia i faalinga sa vali a onga ia o aso lava la matau sanga la fotia sa fa ngoina le Martin Girls ia le pe na la wilo ai o le time le nei ia o le ua faali ua fa ngoina o faalinga sa vali a onga ia le ua ia le ala le atamo mai ia ele tu fa ta singa o onga tulanga lua tolu sala ilua ngai malai ia matanga le motele sala fai ia sila mai na la tato tunu ile la to ninga fotia ia sa le tafili o le rawa o le rawa tapila vai le tu malo palauli numero tasi ia o le utu fatasi ai sala ilua ngai malai matanga o le toninga ia o le pulo pai o le ofulano mumu o to tingi vai ma to tingi lima papai na ua ngai mai tonu ia le savali na la o tulanga lua savali a o tulanga lua le utu fatasi mo le tu malo o palauli numero tasi ona foi tai mai le tai ia po le comanda o le tai nai le tau sanga valu le lo tai ia mai ia le vaenga le a fotia ia le mai tau atu le atu no ia oka i se sa o le upo fa ia fa le ali o ka fia o kwai dunga malai fotia mai tau atu na tamai tai au le leile na tusa taxi le lei ia le tulanga fo io o la to fo i o ile ke i loa i atafilia o le manta pena o le me pitile no matanga fi o le toe la langa mai o nisi nei o tanto fa fianga ia o tau banga savali nei na u to si la mai mo mai no tatu tino ia ile so po ile tu ai nga sanga yo no suma fata sanga le spaini si vai sia ia mai so nai fa na wa onga tamai tai mai le to ma lo lauli tasi au le lei ma to to ninga Naya amata mayai la topulo pa e la tofuna dress na tamaita i ngata i lunga tuli na numumu anwai kosi la numuana o la to tingi lima la no papae o la to tingi la no papae ma la to se vai la no papae
o tutu mai le o mai tonu le no fa pena o le mumu ia o le la ua mai ta ona si fo ia o ta mai ta yo no anti ia le pisalo sa ke fo ile ia o le la ia mo le la no mo na fo le tonu filiki la to lo sa ke la fa ta milo mai le va na pito tu o le leina le na ia nei ta mai ta ia na la vai a foi e fa ta ia nga yuinga ale tamai ta ile polo komanda le elan pa elona la mo na pulo ia elan pa elona la ia maona se vai maona ko kingi lango mo ia onisine yo vai nga vai ele taimi voi ngalo le o voi ngale ia lango tasia o mona me nga kai le o lungo vai ia a tongi fo ile ulu ia e ka nga alu marka makau pula nga van ia ole hoi te ma ia tu te fili ole tamai tai fo ile nai ta apa se tu langa manta ina tele ia le isi sala lang tu lopa ole tu ma tusa ma tasi le man ta pena e se langa nga ka mai ka i feile upu fuatia e au le ina la to ia mana ia le na le atu lungan malai ia fa fonga mamai mo le tatu tulu ia ile fa ta fiti le na ale a onga tu fa ta sia sala i lua nga ngai malai matanga le tele sala fai smile, to stand up straight when they're going from one action to another action. Se pati mai ona wa lua seko mata utia Tasi le laina so mai le titi luma ya to wang mai luma ta to wala wia ya na wa to laina fa Lawa hai mai luma le stofa tu le stofa ya piu ya ro ta kwai mai le ta to fai ile se ta luma te faya pati mai au le mana ya winga tanga Pai pai
mole. Atang tangaya tanga mai ro hange lia mai. Ena sisina ya lafi. Yo le lanu e na ro ofu mai ai ia le toringa. Ia tatu au savale nei mai. Sarai goa ngai malai. Matanga. Ya na otisi mai di Santaulo por kisi. Ya por número fatele por ni lua ufa. Ao ina ya no fa na tuno boto aoma. Fatimani ya nada au mai numa la show a tayalo mfanao na ile kalo ni tusana la tusao leo suma fato sana tutotas. The marching girls consist of young women from years 4 all the way up to year 8. All wanting to participate in the celebrations of our independence this year. Well done, girls. Pacele na rua. Vai rua. Vai lá de campanha. Lago lima tatu au sabani nasi le reina paso solo itua oka se maanaia kapitai
mai o maton, anaya. Ya, nawa pato kamai. Mafuana se senta muito para ir a chama tua. Ele já olha essa vai já o teu mais suave mesmo. Atai cima de foi alma. Mas só não faz nada, mata o então chama fogo. Todo mais cantou se levou a macana malai. Apoya todo el sabor y mamá y ya se lo bien toda la alma. O ka o kai fotia ka fia o a ku e ngal malai ole na wa fa so fa mai ya na ya ma fa na wa onga pe ona ya ia le so fa ta singa ya o a onga sala ilua primary school nga ngai malai mala fio anga tanga ya le na sa wai le tu malo pa lauli numero mua ya ile a fio fa asina msali lo mayava malo li ya maliul mamalu ya sa fa le tawa ma upu ya pa lauli ya pe ona ya ina tu sao na ya kali no po angi si upu fa matanga i fotia for their support ya ina mani si upu fa matala ile au le leo le tapenanga nai ya lo ma fa nau ya mai le montu sala fa ile tu malo pa lauli numero tasi pe on tu fa tsai ya onga tu langa lua sala lua nga malai ya mise ya ole lu po la fio anga tanga ya esel matango fio le mau popo ha ole na tusa male o matasi o ala tu tanga ya male entolo lava ole va nga lava ya sa o ai le fa nau ya ile moto sala fai ya le lava ua taunu mai ya ina ua whaatino ya la tau hoi whaafia ya ese le langona hoi la tau ia ua ho mai le mamano le tātu tunu ya i le fia ya ua toi vaia ya ne hoi i tu ai ngā whaafia a o leo ua tāwhena mai ya le aonga tūlanga lua sauano ya o teiloa ua leva ona malanga mai ia sia onga sia sawano a tafili ioe ia ole uanga mai lungal malai ia ole pa e foi malano mumu la totoninga ia la fio anga o sawano ia I fangaloa ia pe ona ia il pa ia o moyono maleutele ia suai to faiono male to fawali I mamalu ai ngale tai ia mane farfitu ia ile la totoninga lanu moana lanu pa e male lanu mumu ia e pe ona iai ia le nei vaenga o le auli ia mai mo mai masila mai ia a mai se foi ia o le atele se tala fa soropito nei yalo mafana le o ia la to sao le fa mana twina ia o le ono sulfato sanga ia o le tuto atasi o le tato malo o samo le nei foi tau sanga ia mai se o le mai mo mai ya tunu e mamau a no matama fa na o Samoa ya tunu mamau lo fa apele se ka make ki mom can I go to Samoa can I do that yeah ma fai lele ya ona fa tino ina ale la fa tunu malai fo tia yeah their marching girls is under the command of Gertrude Leitzu, who is in year 8, drummer Eveni Swayesi, under the leadership of Principal Sumaya Luono Sione Aufani.
how about a hand to our young marching girls, all the way from Sawano Primary School. Thank you for your participation in our Independence Celebration this year. Malofa Tailo Fiona Pilaona, Fabio for Fayaoma at Sato Primary School. This is a combination march of both boys and girls. So we appreciate that even the boys can come and help march. Next year, we'd like to see more of our marching boys and girls attend our celebrations. Well done, Commander Gertrude Leitu, for commanding our marching girls and boys this afternoon. Awatoyanga Mailuma.
so time not palau. Ya, unawa family mai. Lolo sima fatu sana ya oluma rotu totasi. Ia fuatia o le na ua anga ia tuitua ia ala mawhanau o lea fio anga sawano lea o ngatulanga lua ia a sawano I whangaloa ia I le mai aia latou whaafiafianga ia ma le latou savali o le o nga lea sawano ia o le pe ona ta apai le li ia ai whaatinonga umalava ia le pe ona whaamatalatala atu ia I tanga ma whaatawhiti ma whaatawpati ia o le si o le lima o le si o le vaia nai whanau wa onga ia ma eu ma mata ina ma wa e ho I tāpenanga ia e pei ona iai ia le a onga tūlanga lua lea la fio anga sawano I whangalua whatia e le ititi ia tāpenanga le a foi a le whawhiwhianga lea mai se lava o tūlanga o tāpenanga o la tūtoninga ia sila mai e tātou tunu ia o toninga le tantou o whawhiawhia lea mai sauano ia nā utou silsilantu le titi le lātou tāpenanga ia mise ia tūlanga o whafoi o le ngato tāpenanga I toninga ia o lātou hui tāpenanga I le onga o tāna masiva ia ma vaenga umana ia mautino le ia totoa ia lātou tau mwhainga ia ma tālia fo I le ia anga le I tāampa Wa pingal pawale o le tamale o te vai atu ia o le piko ai kua la inga ale a foi ale tātou o whawhiawhia le ia whaisina la iti o nei te maitai ia o nei whanau te maitai ia lea e muli atu I tua o le leina lea ia le pe se ia lau talali o le te vai atu le isi ia li I lea ia I tono o le tātou savali ia o le ala e whaiwhiloi ia li imita maitai o le
o le savali le a sauano mai le va a fonoti e sa le le lava o sauano la o le sivaenga la totolinga e le ini se vai e na o to pokingi na o pokingi ia le vai na ia lo mafala ia e pe ona ia le la towa por kalame man la towa savali ia la to faalinga na ia pa e le matango fia au fa tumulia lava le malai tia faunei ia ile anga mai le mamano le atulu ia fa pena na moni mawina mamai mo ia le sila ngona mai ngale fo tia fa mai si ma ia ka kugo ia this morning, so excited to participate. Ia ole fore mai uta pena mai si tato au fa fia ia le tato savali le sa futu la fai il montu sa la fai to wa mai ko ile ia lawa ala tutua ia tato savali la mai sa wano il va a volati na tape no mai ia tato savali ole onga tulua sa futu la fai ele fiaru por cap ele fiaru por cap ia le na ole isi le ta apa le la ia se fa tas io ia le sauno mai ia komiti a umalolanga ia sauno ia no fa ele po leo ia fa malo fa tai le pule a onga ia se fo le fa ia onga se fo na pita ia le a onga o le fa nau se fo ma tu foi i le fa tu no fa nau mi se ia o le tulanga ia ile la o lango i fa mo boy ia dai fa nau ia le se fo tu sanga ia fo le se fo i lu se tu sanga o na ia fo ine fa mau fo i na tu fo so fo tu pua e sta la fa so pito ia no la tu wa i fo i ia fa fia no le ono se fa tu sanga o le tatu tino io ia le na o le tatu lunga na le sawa lo fa na ia mai na a onga tula i la fi ana sawano ia le tatu wa se mai ia i le tatu wa fa fianga mai a onga fa fianga lo na tonu ia i le primary school na sa fotu la fai ia ele hafia ia sa fotu la fai tulona e na pule ia tuilangi me na mlo ulu tulona la inga sa la toa ia opa le funga pio le lua ma tori o walo ia ia ua mai tawatu wanga mai ko i lunga tanto malai ia na wala la so fa ia fianga woi fotia mai final kai mai final komanda woi le bea esse le bea ia wala comanda se i tana le pesi se i o mai ton ia le na ia se i tua tulunga malai mai mo fa fonga le tatu tunu ul fa fianga ia a lo ma fa na mai sa fotu la fai
sio watabu tunafai kasale na tolu sawa ndo tasiranya
pati mai o lawa. Ho mai ia, islaina la. Pati mai more, au savali. Ya, ka te tele. Ya lo mapa lau mai. Ka botu la pai. Ya, malanga mai. Ya war pa pu ni no tu ko tas.
Whātai. Kei lawa. Lea ua tauia lo tina. Whaaro mai lawa ia matanga e o mai tente. Ya, se pasa mai au sabali, au kasi mai laina. Ya, au kasi mai laina tato sabali. Toso mai le ni luma. Alo ka chali. Ya. Ese kole, ma ayole, sabali le ole tulanga. Ato si, ole tulanga le ole pi, ole kapi. Sai mi uma, le ka vai, ole makua ba ya ole aru ya nawa. Mana ia te lele pi te tatu sabani ia. Ia, lau sunga pula o nga whakea tatu au. Ia, malo lo le tatu tai au. Ai mai se lava le sui komisina le whahalo mai ai luma. O lona sparaile, tusi lo se to e se ringa tatu sabani. Ia, nau tau noa le fionga o kisilo, tanga kuenga wa aoma. Ia, de malo pa ya o sa o le tapti malo pa tai ma te mo vie pa pinjana ta putula pai malo pa tai po lo sau sau ta o i le metro sanga yo no lo full pa sanga lo pai mai pa tai la o pa ya o Leo ameitua ya leo mai se faz essa mentira. Ya, nawa, kabili mai, nawa. Au so na na ya. Tanganai mayo tatu sabali. Au le nei. Tanga fowa. Ah, nei tanga. Mai ya ro te serikali sabali. Trong thấy này chú bạn xia ta trong chú bạn ta xia này trên thì xe đi bài của cổ phạm tay ta một lần vay giờ ngồi phạm đất ta một tên ngồi giờ ngồi ta cho vào màn chụp lăng
te pa mai fa mala siau na fa na ore fa na tina lo wa fa na sa mo no le wa sa ba ye fa na mai sa po na fa i primary school lo wo su ma fa cha. Well done to the drummer of Sakotulafai Primary School Marching Girls, Miss Rachel Fatonu. For keeping up the tempo and the beat to lead our marching girls this afternoon. Thank you again for participating and helping us celebrate 64 years of independence of our beautiful Samoa. After that, take your girls and buy them some McDonald's today. Mai tanto osservare mai la fai regalo a tanto partigiana e buona lei a tutta la gente da casa da alma fare una pepe e fare guai e tanto Claro, Tanavai, tanto uma acontece, uma fitu, que é da Taiao, até tanto uma vai, já para mais melhor tanto. A Viviana, para mais tanto chão, já. Tanto na foi o Nayaro do Panau, que malang mau mai, já se lá vai. Alô, Pascal. Papa Aule Kumana Lutena, na Vinci Village, la Vinci Samoa, la Kumana Lutena, le lava vai por il weekend, primeira sa tutta la vai, e Vinci poi lo Vinci la va all'entrata, fatta in tele, sa tutta la vai, molto partigiana.
mai pa ki jana na konfisa la pai walo mai dawo tula na dua kwa ali ni tutoto ni tusiko sai se mais tele devo fa per mai dawo tula na dua alo fa nau tapo tula pai kilo ko tasa mo no sulpa tausana do malo sa le anga o sa fotu la fai ya ile moteli sa la fai e pe o le ai le la tu wa show na ya mata ina mata mo fie ya ta mo fai o foi ana ya lo ma fa ya mai sa fotu la fai e pe o le la tu toninga le na o le pa e mari mu ya foi si mi o le sa ba le fai o sa fotu la fai ya a mata ina ya ile fa fonga mai mo ala ta How about a round of applause for Safotulafai Primary School? Ola o mawhai ona maua mai e tātou whaasalanga i runga pēnga ta whailangi. Ia, male. O savali uma nei whanau o ngā lea mai atu. Ia, mai se whaelo whatulanga mai ai toi tolu. Ia, a tātou savali lea lo o toi. E amata mai le tau sanga whāpo le year 4. Se iau atu le tau sanga whāpo le year 8. Ia, o tau sanga na. Ia, lea o piki mai ai o mawhanau e whaatinoina. Ia, la tātou savali. Ia, whaatai tele sa Safotulafai mo la o tau sao mata ina. Whaamawina i foi. Ia, o la o tau sao foi lea. Ia, awan whaamana tuina lolo su whātou sanga. O la mau tuto tasi. Ia, o la tātou aturu. Ia, mai tau atu lea ua fau mai lungal malai. Ia, le onga tulanga lua lea fio anga no fualii. Ia, suai tanu wasa le la au na whausia i le tūno a ana i la inga sa tanu wasa. Ia, mai se foi la fio sa tuala i la inga wha langi. We welcome Nofwali Primary School. Taima le utu, halo fonga le vai, ala na tai oe whalea ana. Under the direction of Principal Afesene Taulapapa. Ala na tai foe, halo tua foe. Ia, ele pa ia no fuani. Ia, ole sausanga wha, pole ia 4. Anga ia tu foe le ia 8. Ia, lea ua totofi mai. Ia la tau te whaterina le sao. E se mai la le toni la no fuani ina mai tau atu. Ia ono fuani ile la e mai ala whanau. Ia le lanu pai pae ma le lanu mea mata o le lanu le sisi o manga. Ia e pe ona mai tau atu lungal malai leo a mata na whatulanga mai. Ia a wale hanga mai titonu. Ia ile nei foi tu la le uli mana tu le atu ina atu lungal malai ia fa wa wa tanto fa fianga mai so savali mai na o tu na lua la fio anga no fali so mai luma no fali
naua kailo wale pasisiana nopari anu ya kaki panau ya pati mai la hema fuori anche non fare una roba che cambia le linee casi parau ora mano siamo todo sao mayor político venga la bebe ia ele latou whaatinoga ma le latou savali ia o le latou whaatawhiti fai ia le pe ona mataina ia le atali i o loo lea mataafa ia le nā ua whaatau whamai i le mamanu le awalaulia mamanu le tātou malo e pe ona whiwhio ma se e i o latou nofuanga ia i le nei fōitu la ia o stasio ngaenga matangofie whaatai ia ngale leo le atua ia sa malusi mai lava le tua o loa ia i le awauli o le mai ia mai tau atu ia o lea ua matu i suru mana ia mai le la ia e le nei fōitai me o le awauli
ia awa whaatinonga o whaaffaingofie fo I whaatinonga na ialo ma whanau ia a mai soa fioanga mai tumalo e peo na lautongia I whaafiofianga whaalanga nuu o ne nei a salua ia toe lua ia tātou wa savali ia po whaafiofianga mai a onga tūranga lua le alaua se e mai tutono malae ia le tu whaatasinga wa onga tūranga lua a samalai ulu malau moli ia ili mo tele sala fai ona tutoia ia o le a onga tūranga lua ia a sali lesi e taua lunga ina ia le tātou whaamoe o whaafifianga mai a onga ia ile ne fo ia rauli ia mai tawatu o lea ua fofou mai fo I lunga le malae e pei o le ata o le tanga vai o le tātou malo Samoa le alo la e mai alo ma whanau ia a lea onga tūlanga lua samalai ulu malau moli I le motele salafai tu atu lunga le malae ia mo le amataina o le whaafiafianga ia a samalai ulu malau moli ia I le nei vaenga o le auli pe faro mai fai ia kumata fatiroi no tanga sabat ia lau whaano mai, ia leo savali, ia li kutani, tang lai ulu ma lau mori, ma fitai. Ngā nei e whaano I tōlinga au e lei, ulunga nuana pai pai, ia oi, ofura numungu pai pai, anu e marina nuana, tō tiri se e laiki, welcome to Time 1. They are currently students from Samana Ulu Primary and Laumoni Primary. Principals under the direction of the principals, Sumare Valporo, Natilienu Pao, and Lesbiana Amosa, principal of Laumoni Primary. The commander is Miss Avalon Moni, and the number of students, we have 30 girls ranging from year 6 to year 8. Wearing the beautiful colors of our flag, red, white, and blue, to show their patriotism to the independence of our beautiful country, Samoa, of 64 years. For our students to find time that they can have practice, but they were able to work together and to practice so that they can pay their tributes to our celebrations. Ladies and gentlemen, how about one more hand for Itul Tani, who's currently performing for us this afternoon. Mai na wa mai ya mai ro le ya so mai ro le ma to so man mo mo sa des ta wo lu ma ro le ai ga tai na wo te tuo le le ta tu ro ya ro to si ta to ka ti ya wa le pa ti ro wa si so tuo ma sa na
Tunu Pakiteri, Tutani. Allora domani è bello, si sembra mai volta, Mota, e ogni anno dato che viene subito il buon lei, il uomo molto malo. Dato dato padre come stava il teu vita, io ogni anno mai dai e mai buon sincera. Dato il tuo vita, io dato tu va, un idea, poi parlani o poi studi. Mai, ia fai mea lofa mai. Fa, chai sai pati mai. Fa tai tuotane. Mai ta watu ia ole. Ata i tama ainga le tai ole mau pule. Matu moa ia le pionga ia tamtese. Le lofi. Aloha, Jai. Tai tuotane. Ai mo le tapenaga matagofi. Anai e tōninga, lanu mō tos pai, pe foi de pulou lanu moana. E nei tai wau malima, pe foi tos lima, pai.
Again express our appreciation to Tuotane, Samalai Ulu, and Low Morning Primary Schools. They've been camping for the past 2 months so that they will learn their actions as part of their tribute to our independence celebrations this year. Tomorrow, Manu no foi otso, no so fale fale. Si to ya tatwa umana so Friday. Pamalo, Papsai, Lofion, Alessia, Oma, Lofion, Vesta,
Ladies and gentlemen, how about a hand for our young girls? They worked so hard so that they can perform at our independence celebrations this year. That's all. Ya, malo tutane ya pamaya belon katu. Sebali malo kapcai ya, lupa poi. Bati maimo tutane. Olewa, kalau do wayo mau poi. Tu sao ni tu tase le tu sama. Apeteli. Okay. Hello. Taitele, tuatane, tamaulu, palamoli. Ya, mai termolia tu dengan pasai, bawa papel seno, peyawa, después de sesawa, susah balik tak pernah mati kopi. Ya ole na wa fa mai amai ia le sao ya ole ona tsona ngua tsu fa tsia sama na ulu malau mole mo tsela sa fai ya ile tsu tane o sa ile tsu tane na ma fa na wa onga ia awan fa mana tuina le ono sulfato sanga o le tuta tasi ma lo sa moa ia le ua ana mai to tasi le tato wa a onga le lo to tato savali ia wa onga ia to savali le o tu nga lua le fio anga o sali lesi ia ile pa ia onga fa ia pa se fo ma lo sa o sali manasi ia fio ia ma ile fio nga ia tu ia ia la le savali fa ai ule nei po savali muli muli le tawa lunga i fa afifia savali ma ia ia tawa lunga la fio anga sali lesi ia ona fa mai alo lea ia ile pese fa no itu malo ai ngale tai itu malo ai tai ia ole a tawa lo ina ta to fa no ta o le sao ia ole walo ma fa na ia ale a o ngatu lua sanilesi ia e lava to titi lava falling at tusa ia to ninga ia ale to tane le we welcome our last marching girls for today Salilesi Primary School under the direction of Sungalole Lepauseu, the commander Madison Toapa and drummer Isaiah Pilua. There are 36 students in our marching girls. We welcome you as the last participating marching girls for today. Ladies and gentlemen, a hand for our last group for today for marching girls. Gracias.
sponsor ENC. To celebrate Malore now in that spot.
born, our young children would not be able to participate in our wonderful celebrations this year. Thank you to our children, thank you students for your excitement in helping us celebrate 64 years of independence of our beautiful country, Samoa. Ladies and gentlemen, how about one more hand for Salilesi Primary School. Đi đi vào phà nào
Savali ia ale aumana salesi ia mao ila toko ile utau ngaina ile tato falingo Savali ia po le marching girls ile le po i falinga matango fie male aulele pe ona tape no mai ia tato wa onga tu lua ile ngato le motu sana fai e fa pena po ia i ko nei ia le wa tofu sao wale fa moe on fa na twin on ons por fa te usanga o tato tenu ia ua fa pena ona tiai ona matango fie ma aulele ia le tato ia le tato fa moe on por fa te usanga ia le ho i te usanga matango fie ta penanga ile aise au fa fia na fa le tono na tu ta penanga ma ta ngo fia ma au le me uma tu sai o le fa mo ta tu te lu ona spa na le o ta tu te lu na o sku fa te sanga celebrate 64 years of independence of our beautiful country. Ole savali na o ta ulungai ya aonga ya po savali e ono le sa la tungia pe ona ia le savali la o tulanga lua tu fantasi sala lua nga ngai malai o tanga i savai ole savai ole savali ale a onga tulanga lua sa wano i va fonti ole savali ala onga tulanga lua ale afio anga no fo ali savali ale a onga tulanga lua sa fotula fai savali fo ia la onga tulanga lua tu fatasi samala unu ma moli sala fai ia male tau lunga le na savali o fa fianga o le tau sanga lua felus fulu moleoni o tau lunga ia la onga tulanga lua sa lesi ia ana fo ua ta pena mai le se tato fa fianga e ko le manatu o le fa fianga fa i ulea e pe ona ile programa fa tanga ya mo le tato au savali se joy pat mai ya le tato ya ona fa fetala le ua fa malo fo i le tato malo pe ona i fo i ya malo fa malo i tato au savali ia mai au tu lua pa fianga o tau lungai fa fianga o le yaso le aso lua le nei o masino yuni o le pese fa le nganu le o ta pena mai ai le itu malo ai ngai le tai itu malo lea ale afionga i le fonga fisalai fionga ya mulipola alo i te fua ya o ia lea o tamao le itu malo ai le tai ya lea o ta pena mai le la tau fianga tau lungai fa fianga o le nei fo i a salua Palawa tu fa lo lai tai ai o lo tu mo pe le mantango fie ma le langi le lei ya o le fo i ya fia fila to pa tai le li a tai le li o no lana o na lo fa le mai tau lu mai le si ui ma le tau mai o fa fianga o le nei a salua ya o lo langi le lei ma mantango fie ya me umma au leola tu atu tatu me poeta i lunga le malai o lau ta pena mai ai ngurtai
kulo pamala kulo ore umai e ai kal kongonga ai ngarkai ole wala kainga fakangi moe mango ole fiaf walo fafoi ilo kako malo ai maisho kako malo falongia ia fa pe foi kako wala ulia ai le fa kikia yale mamalu male mawalunga ole aso fia o Samoa afkai fa mga kuinga long kuko kas ngakapule mai le langi ele kua ia fa kulawia ile malai kia fau ole malai ole fau kunga kangi ya kumoa fa kulau ila wa fianga ila kama ainga la wa fianga ila kama kawaanga oi ole fau ole pale menge Samoa isifo fa kulau ila wa fianga la uli ale mali koa oi ole pale mia ole malo Samoa ai maisha ole mamalo la ka pengeka o pau yo wo fa lolo mau ku dinge ya fiaf le wa yo le fionga ile ava malo le malo le fionga le pale mia o ka male ku nga e ka lai mai sa ngua wa e lofo ile mamalo le ku e maisha ka ko malo ya hasidia foi morai fa kai nga ya lo la fa malo lo fa fianga o pa ia mama malo Samoa ile ia se foi ko ya ka lainga ole a ma ko suia fa kai ole pese ai ngarkai ya pe ya o foi o ai ngarkai la ngor fianga moi lava ole mkumbo ya leo e fekalai o lo kai o lo anga yel ka koas ole wa su mal pai o kofa la wa su mal ka pu malalo al marika le wa maliu maia funki ma wa pau le wa fio mai ka pau ya ai masho aki malau kolo le wa su mai sa wa maliu mai sa ma le wa fio mai ka mai kai tasio anga ya ai masho fekalai nga ya pe nga malia masa kui mo fluf o paia ma malo le ku malo ai ngai o le lako tofi o le fonga fekalai ya moi lava ya au pau mulipola mula pa ma fa pelea o la mo moli uma ko pese ia paia ma malu o sa ma fa ngale so ia ai mai so sulaingo le alofa mele anga leo le koa ia usi la fa fama o le pese ai ngal tai so i fua mai manguia Ole siampini nei ol vasaloa. A inga ili tai, ole a pese ilana pese whawhengai. Mali, ya. Sapsawia, mfama sapsawia.
Whaktai. Haide, sunga le. Sunga le tai pese, sunga le tausi tanga luenga. Sunga le apatu. Chai. Pa ia lo whainga malo. Whapeo tātou uso I tuila manu. Ya se vai pati mai o naua. Papai mai a inga le tai. Vai o tātou atunu. Papai. Ele ngalo tua o mawai. Whairangi la lātou whōlaunga. O e sa tau wasa ina so tai au Samoa. Papai.
whaftai, malo whaftai, tai le whonga, tai le lau taulangi. fionga il panvia, whaftai tele mo il valaulia, mo a ingil tai. Malo whaftai, Whaftai mo le tofinga. Tofi ai, le tofi o le nei tu malo. Whonga whitalai o le mauta. malo whaftai whonga, whaftai le taulangi. Whaftai mo le miliona. Tofi si ai Samoa.
Malie. Raptai mole. Kau langinga, me se foi le ponga máximo pie. Malo faftai tala sanga ai ngali tai ai mai se lava si o matou motu I manono tai ngos fale ma Tai lava. Malo. Ei lava, ya lava e. Pa fonga tu tatu fainga malo, tau sanga, pa ftai ai ngatai. tala tu wal nei motu. Male tu malo. A o na ni nai va ngai titi. O ma tu mai. Alo, pa tai ponga. Oni lava.
Malie. Lo whaftai, tai whongwhonga, tai taulangi. Mātou te whia pese pēr. Au aro whātu. Lea mātou whoi. Tai lava. O la mātou tualang. La uwhionga i pālemia. Malpa ia o tātou whainga malo. Tai lava. Lo whaftai se toi mai se patipatele, mautalea, mai se patipatele le whawhiwhianga mātingo fie. O le sāranga o a ingaritai, a wale aso fia o Samoa. O le atawalunga le pese a ingaritai, leo mo susu mai alo whawhengai ngā kau le langi al kofama le tūmaro a ingaritai. E kawalunga lo waso fia Samoa, ia alo la, alo maia,
se kawulunga ia le whawhiawhianga ai ngal tai. Wala waku ni pai o maukala i o ngai ku kele mo ngai ku kaulagi. A whio mai o la kawulunga le pesa ai ngal kai e sua se kaungkar pengsing. Ia e mai se kaungkar kiso. Se sua skupe ko ngai ia pas. Ia ma wa aia. Ia ma se pulu ka mai ki maralo makua la whamuli mai. Mangu ia kele la wasu whangau Samoa. Haftai, Pola. Ya, orang sekali cuma cakap kai mampu oleh firman Taitai Kono. Mencikut komisi tak benang. Ya, lumayan. Nak tahu walungan le, tahu lumayan tak cuma mampu. Ya, lima malu lima otak. Dia mai minta. Dia mampir koi. Dia payah mau walungan wede. Ya, aku lumayan. Tahu walungan mampir biasa. Haftai, nai lava mutpola, man mauluga sei, on sai mai lava mutpola, ai ngalitai, awa pau, e mamalu ma le mawalunga o le tātou tumalo. O lea ua utu ma lia le tunga ofe, nai le tunga vai le tamaitai o le vai onu. I le paia le maota lea, a wala na tapua inga mau. E lava ua, le lepa le sao, se la malatai. Ai mata no nofo e pei o le maota, o le tuia ana. E wala le paia, ma le mamalu ma le mate mo fie, tapenanga, malangi inga o vi inga. Le ngata le fioanga e whapesa amoa, ma le tu malo. O malo whaftai. Whaftai ta pena. Whaftai sa union. Se ua monia le upo e whai le whale o la tai o matasila, le mai moanga taluai le ausanga ta maita. Au whawhiawhianga mta penanga. Se ua longo i tino, ua longo e peo le tala e whai le langi malo fie. Awa pau, ia, lo fonga. Le maua lunga o le fioanga, ma le tu malo. Le alava o tau le vai, tai le whalongo. Wai uai mane manuia le asolo na lua, o le wha manantuino le ono su whātau sanga, o lo malo tuto tasi. Kai. Whai mawi inga o le tua,
ni mea le lei ua mawhai o na tātou whaia. Awa pau, ua wha mālo tā pena wha mālo le whai o whaipa. Ia nei vil whale se langona, ona le maua leo le atuanga o se vi inga o le tua. Li e lava. E whai le leo e whai ma ponga tau moni o le whionga le taitai whono, o le whionga le pale mia voi lewa Pemi Star Kabineta, ma le komite o tāpenanga. Ai mua mua ona wha malulu atu, le whionga le taitai whono wale mwhai o nā wai mai, ia o no nisi o tā fuafuanga, o lo whātino o taiminei. Mamori mai o nā lo whaanga, ia malana me alofa ile tātou tūmalo. E awhi tāla. Whawhikai. Awa pau, o le me alofa lea le tātou malo, tusa ai mal tātou whawhia whianga mātango whie. Tolu sfulu awhi tāla. Whawhikai. Whawhipaki kākou. Lau whionga o pau, marama malo le tūmalo, Plei foi wato ia le lau i le au mafola mai au fuai a le tamau le tumalo le topi le fala na fola i luma e le fioanga le pionga le ponga fitalai o le mauta fa popo le pasese ala au fai pese la inga tai sa lua manono ma lo saudi ya mai le fionga le ponga fitalai tolu afe tala fa kai te mai pat Poi mai leo se mātou whamtaranga anga leile tua. Le toi tali watu, ia anga le lei pālau lau le folasa lea, a wā le toi tali watu. Aua nei piti se mao leala, a ia anga le leile tua. Tau nu manuia, po i le viinga ia te ia. Le mamalo le maota lea, malo mai fafo, malo falo alungia, ai mai se fionga i minsta, ma le mamalu o le maota lea. Malo fa fitai. Mai lava i le tae au se yo mai le nei taimi. Whawhitai lo tau tau pati, whawhitai lo tau nsai. E lava wai uman mia, whamoe moenga, tau lumanga o le nei mpokalame o le nei asa. Whawhitai lo tau nsai. Whapea fwoi mamalo le tunu o mai mo mai e tunu i whafo, whawhitai tele le lango mai ma le lango mai. Anga le lei le tua, tuama le fua tape fideli, ia iai le anga le lei o le tua. Tātou whelua i le aso tae au nisi o pokalame o oman, tau poina i le anga le leo le tua. Ai leo se mātou whamtalanga, mea manuia tele le nea whiawhi, whaftai tele. Malo, kangwasa, peia upo le pese le sola whakamo le pō, le kumalo a inga le tai. E a baku foi malu i poenga au lea sa o kou whafonga, o lea foi sila i le kaumba whainga a inga le kai. O se sao inga ia vi ia le kua, ai maise o le whai mga kuinga o le aso fia o le kako malo. A vea lo leo e whai mafonga kau molio o le ku malo a inga le kai. I ka paau o kula makula koa. O le laveloa o leo whai ngā luenga ku kofi a lea kua. Mai lava i maunga kikele se yo lava i se wa upiko i ki. E wha leo le anganga o le whaftai tele. Loko maau ma loko mi mrusia ela se lengi paia lea. O le atua o manguia e leo. A vangole lang. Whakukomu, mea o whamau ko sea ngā o Samoa koa. Ia wā, whamunga kuinga o langa sisi ngā fua. O koe upua, ai ngā kai, lau o whionga i le li pārimia, la aule le maari e koa, ai maise o lau. Ka pingeka, ia whapea foi le mamalu le. Whai ngā malo o Samoa. Ia lolo umai le langi, manguia o le akua. E sa ngā wha manguia le whai ngā malo. Ia wā, lo kou al whaiva, mo se manguia o kako wakngo. Ia manguia kere, whai ngā malo longa o ngai a whiaf. A kuama le fua ma tatala le whineli. Ia wholau ia i langi maa le paia o le au wala au lia. Ia e maise o kako malo. Ia e maise o Samoa o poko. Ia so i fua mai a manguia, alo whangia le akua. Ia maua pea, so i fua lau le tino o le loto o le anganga ma le mawhauwhau. A wale whenga iai ma kou whinga wa wala au inga ai. A wale kau kua inga o kakua kungu o Samoa whātumu ma le langi au. Ia liu mai o singa le kumalo, ia wholau ia le manguia ma le while mu o le tua. So i fua mai a manguia.
le tringa o pau sui o le tomalo kai tai kai fotau le sau no fo i le fionga ia tanua sau fai mo fonga o le malo ia mo fa tai le tomalo ona o le tananga ma tango fia e pei o taulunga i fia ma fa fia ma ia solua ala ni la tau pese fa le ngadu ia ai tafili ia nei aso atoa maila mauli ia I fa fia ngai nei na malai o te fau so longa le me uma fa tai le li ia ono le langi le lei ia sa ia o mai le o uma lava ia fa fia na fa pena ona ia ina nei aso mai se nei a fia ia o le lava e alo fangia le tua ia le tau I nei le peninsula I no Io e sa nei lava la to fa fotia ia vi ia lava mo to fa fo ile vi inga ile tua ia ona ua tawalunga mamia ia a tawalunga uma pe ona fa nga solo ma fatsileina I nei le malai tia fa nei ia lai fa fianga fa na no ola ua a matania tato fa fianga su fe filoi le mama o tala malo ia mai a tulo I ia ona fa wa wa fo ile tato fa sala wa tu sao ia ia na le tu mal au nanga la fa le wa lesia le NUS TV ia o le TV iva le TV le malo ma le tu EP tato fa sala wa no penga tu fa ilangi e male aso la ia taiao na sina fa ma alo tu lava por kalame le aso taiao ia o te lo le tao le ono ia amata so fo ia tato fa salanga tu sa wan tan fitu le ta o to aile fo fangal committee o le amata dia ile tunga faltasi ia mai le no fanga masani nga tai o nga te fale o fale ula ia se o mai lava I nei pia ia ma fanga solo I fo il por kalame atoa ia o le asolulu atai au ai tau pule ola le lofa le li mo moli atu ia ilo to soifua sama toma losi ia o tai au le aso muli o tato wa tau na banga ia awale ono sulfato sanga na malo to tasu Samoa ia ai mai le to faya fotia mo ona fulsa ia o le tato au ngā lue uma ia o le atu le nganga wha atai tele ma le wha malo le lau pale ma le tapo inga le atinu ia o le a foi se ma tau wha amatalanga o tau la ulu lau wha fonga mai ia malu ave fale o tau fina ngalo ia ma tau te matua atu ina so ma tau wha ale tonu le wha lau ta inga lava ina ia wha maleina lau wha fonga mai e tato wa wha salunga ia tato toe whailoa I le taia o mua manuia wha sango nei po wha manuia le li tau wha soifua